Oz faina festa. Bainvgnüts els Cuntrasts. Motivs per festagiar daja nempe üna pruna quist'on, cumplions e giubileums a sfratg. Ed anniversaris e giubileums sun aint il focus perquai oz ils Cuntrasts. Üna tuorta va alla Lia Rumantscha, chi fa gronda festa quista stà per seis tschientavel anniversari. Ma che dischan els giuvens veramaing da quista lia veglia? In giavisch alla Lia fuss forsa ch'ins ch'ins vegn risguardaus pli fetg ni priu pli serius. Üna seguonda tuorta va als pü pitschens. E ch'ins astga magliar dus. Co staja cullas parties d'uffants? Vegnan quellas adüna pü e pü stravagantas eir pro no? Üna terza tuorta va alla famiglia Ratti da Madulain. A me nu gratulescha princip, je gratulescho tuot als pitschens, aber na. Ussa poss buffar ora. Ussa pudais buffar. Engiu, Luca. Però cun quai nun esa amo fini. Tuortas chi fan eir il Museum d'art del Grischun e las Grischunas Jauras. Anniversaris chi be scruoscha. Ed ün cumplion pudain no Rumantschas e Rumantschs festagiar tuots insembel. Il nom es insè feminin, però per mai es quista giubilara pütost ün hom vegl ed el ha fingià tschient ons sülla goba. Barbus, falomber e cun prüms mals d'artrosa. Cler, el ha savü cumbatter blers cumbats dürant quists ultims tschient ons. Ed üna roba e tschella es eir reuschi, a la Lia Rumantscha. Uossa in quatter mais quista stà in avuost festagescha la Lia seis cumplion cun üna gronda festa a Zuoz. No però confrontain seis president cun giavüschs e critica da la giuventüna rumantscha. Eu chat üna prestaziun enorma cha il rumantsch, eir grazia alla Lia Rumantscha, ha fat propi il sigl aint il muond modern. Yeah, nus essen back cun nies slang. E quai es sia prestaziun la pü gronda. I dat anc la Lia Rumantscha, i dat anc il rumantsch. E quai era avant tschient onns anc betg aschi cler. La tema dalla germanisaziun totala veva unì ils Rumantschs dis 1909. Il rumantsch è schizunt daventò lungatg naziunal. Alla Lia Rumantscha ei gartegià da schvair enzatgi sco una euforia per rumantsch. La scuntrada è averta. Alla Lia Rumantscha è stada activa, pledaris online, sustenir la pressa rumantscha, stgaffir il rumantsch grischun. Ed i para da esser ina chaussa masculina, quai mantener il rumantsch, entochen il gi dad oz mei umens e timun. La Lia Rumantscha. La Ligia Romontscha. La Ligia Romontscha. La Ligia Romontscha. La Lia Rumantscha. Rumantsch Grischun. Ad er il president actual in um. Quai ad oter dat anil a treis giuvens rumantschs engaschos. Clauder Mont dalla Pro Svizra Rumantscha che s'engascha per ina Rumantscheia progressiva ed aviarta. Viola Pfeiffer dall'Uniun Litteratura Rumantscha. A Uolf Candrian dalla Giuru, la giuventetgna rumantscha. I fuss flot da ver inaga ina dunna alla testa, also sco presidenta ni sco secretaria generala. La domanda è sch'ins vegn da crear structuras, reits, nua che ins vegn ad integrar las persunas. Et leu ha la Lia schi bein ter las dunnas sco era la glieud giuvna misergias da motivar e da voler s'engaschar pel romontsch. Eu vess sperà cha invece da mai foss üna donna qui e nemma la spranza cha la prosma presidenta sia üna donna. Eu crei che na massa vegn meglier il futur. In giavisch alla Lia fuss forsa ch'ins ch'ins vegn risguardaus pli fetg ni priu pli serius. Quei sun ün pa surprais perche eu n'ha lavurà tuot mia vita professiunala cun glieud giuvna e n'ha là imprais da tour sül seri la glieud giuvna. Savens ideas che vegnan tschentadas, che svaneschan sco el protocol. Quai chi dà ün pa la tendenza nö be pro la GiuRu es dad avair ün'idea e lura da surdar quella svelta alla Lia uossa fat vo inavant. Vol la Lia deleghescha la lavur. Wo staivat veraraint i dovrar linguas consciaint in schnavun divertimaint es piglioura il dadaint i teis paraint qualcool jo vögl esser papi Giulo sch'el sa be tudaisch il dia vaffanculo. Eu crei che l'idea ni il problem fuss forsa piuttosto da pigliar si zaco ni tgi fa als giuvens schi en a fin ni schi en alla fin da quei da quella vegliadetgna che la giuru porscha. Tge schabegia cun tut quels commembers lu? Quei es ün problem e ün problem növ pro la Lia. E nun ha recepts. Crutschin. Ingio chi pudess dir quai uossa müda quista situaziun. Il promover igl engaschi participativ, chi ei bu bu in circel exclusiv. Pi luc, de. Ina da las grandas sfidas cuntanscher ils Rumantschs che vivan ordvart las vischnancas rumantschas, la diaspora. La diaspora, leu el mument ina massa persunas che van a piarder, che vegnan ignorai pli u meins dalla Lia. Non nu vain simplamaing nö mezs per sustgnair la diaspora sco cha no lessen. No nu vain üna ledscha chi permetta quai e quai staina müdar e nu eschan eir landervia. A mi ha naturalmein adina plagiu la idea dad ina casa romontscha a Turitg. Feister, eins, zwei, da sind's. Promine. Quei forsa empau utopic, aber naturalmein ei ina biala idea sch'ins patratga con bia romontschs che habiteschan a Turitg. Il focus sto schon esser il Grischun. Also per exempel plans per ina casa romontscha giu alla Bassa ein heiclis. Sainza tschep nu vaja, ma simplamaing as restrendscher sün quel, quai il temp es per quel es passà. Eu crei ch'i fuss bi sche la Ligia s'engaschass era vinavon en quella fuorma ni en, en talmein ferm sco la fa ussa. Già da vegnir cun novas ideas, cun caussas innovativas che ha aunc mai dau. Projects per gidar che il romontsch semantegn. T minus 10, 9, 8, 7, 6. Forse fussi era da giavischar mintgaton empau dapli politica ed forse empau da ni empau pli pauc neutralitad. 5, 4. I a Cuera, i a Berna et Pichà sin meisa e gi: «Hey, ussa semeras il romontsch.» We've gone for main engine start. We have main engine start. E sto dir, mia visiun o mia strategia es propi cha i's discuorra eir in duos al tschient ons uossa cun plaschair. Chi nu's discuorra perche chi s'es sforzà e tot, ma perche chi s'ha jent al rumantsch, perche chi si discuorra rumantsch e quai es fingià tot. Ed ascheia Happy Birthday Lia Rumantscha. Tschient onns uniun tetgala ad in tetg san schon druar ils Rumantschs allas Rumantschas ed ils giuvens per star ensemel schi vegn frid. Üna tuorta, ün pêr regalins, forsa üna ghirlanda e voilà ün bel cumpleon d'uffants. Però na, quai nu funcziuna pü uschea. Hoz nu daja pü festinas da cumpleon, dimpersè events. Mit Gefühl. Special slime birthday party. You see the decoration. Deko für gerade mal 4,90 Stecht die Nadel durch die einzelnen Schniepel der Luftballons. Herzlichen Glückwunsch! Adüna dapü, adüna pü grond, adüna pü stravagant. E las parties pro no? Dovra eir fingià pro no üna band, ün clown ed ün chastè trampolin? Noi sun stats a duos anniversaris. So, ussa vegn la frida biala. Ayla Steiner ha natalezi e perquei ei ella stau leger in gidonter, ella ha priu il David. Ensemen han els da far ils muffins d'anniversari. En scoletta a Laax vala quei per mintga affon che ha natalezi. Mintga affon ha atgnamein il medem ritual che sa buc svegliar scuidonzas. Ni malaveta quel ha giu quei a tschel ha giu tschei. Barbara Rupp dat dapi 40 onns scoletta. Ils emprims onns purtavan las mummas la pausa per il di da natalezi. All'entschatta erien quei picculezzas, culs onns seigi quei semidau. In paunet cun ina tschugalata tunleva buc pli, lu stueva vegnir cun crema a groma. Variava fetg tenor annada. Era annadas tip-top, ad autras annadas ch'ins ha sentiu, jeu sto aunc dar in tec dapli, ad aunc in tec dapli. Duront duas uras vegn l'anniversari da Daila festivaus. Far pli pauc vegn per la mussadra buc en damonda. Also mo cantar la canzun e gratular a lu i atgnamein vi vi da tschellas lavurs para mi in tec schetg. A perquai sa la giubilara uss eleger in giug. Jau era la Buna, ti es vegnida secunda. Yes! Per tuts valan las medemas reglas, ils medems rituals ed il medem regal per aschia evitar scuidonzas. Tier las partis privatas vesa jeu auter. Tgei ch'jeu sentel ch'i dat magari affons che ein in tec trumpai, schi ein buc vegni envidai. Lu stos in tec pigliar si e declarar, ja forsa han ei buc ina gronda stiva che plaz per tons. Lu il bia ein lu puspei cuntents. Quei ei la carta da invitaziun che per ils collegs ed aschia. Siat onns ha Timo Lozza. El stat a Mustér ed ha envidau tschun collegas per sia party. Oz il di han practicamain tut ils affons lur party da natalezi. En moda ein parties tematicas. Timo ei fan dil militer, a perquei il tema da sia party il militer. Jeu prendel propi era temps quei di. Igl ei schon aunc ina organisaziun per la mumma tgi che organisescha quei. Jeu mun bugen a far party. Jeu è. Jeu è. Jeu ils collegs. Chi è lu il bi vid la party? Chi è il bi? Che sa è che sa survegn schengheis und sa fatto mais culs collegs ina gada. Perché sa vegn fetta, che sa fatto mais culs collegs e da quei. E ch'ins astga magliar dultsch. Apropos meglier, a chi ha la meglra party? Co statti culla concurrenza? Jeu sentel buc quei, jeu sai buc dir quei propi sco jeu tier las autras parties. Aber cun nos affons vanter ils auters affons vegnan bia ga cuntents a casa ed jeu manegiel quei, quei ei atgnamein um, el segn ei stau bi ed endretg ein giu tschaffen da dir leu. Las fiastas da natalezi ein denton semidadas, vegnidas pli pretensiusas. Els giugs che vegnan in tec formai alla fuorma da quei tema, lu cunzun la petta, la tuorta che stuevan esser decorada fetg speciala. Quei era avon in pèr onns buc aschia. Si natalezi tot bien, si natalezi tot bien, si natalezi cartimo, si natalezi tot bien. Tier bia partis survegnan ils affons envidai il davos aunc in pign regal da prender a casa, in aschinumnau Mitgepsel. Per me survegnan i nuot da prender a casa, negin sicet cun en dultscher seun. Els han survegniu cheu la tuorta deun inagada sin meisa dultscher also jeu crei quei tonscha schon. Dels pitschens ad üna dama veglia, eleganta cun stil e cultura e chi ha survgni d'incuort ün facelifting. Il Museum d'art del Grischun festivescha seis tschientavel cumplion. E qua nöglia cun tschient chandailas, dimpersè cun ün regal cha'l museum as fa a sai svessa. Ün'exposiziun chi va inavò 500 ons, il temp avant la refuormaziun. Casper Nicca muossa els preparativs per l'exposiziun Aus der Tiefe der Zeit chi's po verer a partir dels 14 avrigl. Quist es analog. I analog nun es eir nö alch nostalgic oder chi nu dà pü oder alch chi'd es dal temp passà. Florio Pünter, fotograf, artist. Oz fotografesch'el pi museum d'art. El fotografescha ovras creadas avant la reformaziun, avant ils 1530, oz en la catedrala da Cuira. El fotografescha per in'exposiziun da giubileum bis 100 onns Museum d'art. Macht vielleicht keinen Sinn, aber jetzt müssen wir, es ist jetzt wichtiger, den Winkel jetzt zu finden. Und der ist der Winkel, der Museum d'art. La part nova ha dasperas la Villa Planta, no che tut vevan tschietis 1909. In grandius bietg, mo atgnamein ei el mei fatschada per l'art. Qua ein ils emprims exempels dalla collecziun. Das Werk ist das erste Werk von Giovanni Giacometti, wo der Bündner Kunstverein angeschafft hat für die Sammlung. Es hat die Inventarnummer 22. Also es ist sehr ein, eines der ersten Werke gewesen, das der Bündner Kunstverein angekauft hat. Es ist eine Bergeller Frühlingslandschaft. Frühling in den Bergen ist ja ein sehr kurzer, also das heftige Aufblühen. Und das zeigt da der Giovanni Giacometti eben in dem eher Segantini-Stil. Anavos ti bietg. Ils 1989 veva Peter Zumthor renovò la Villa Planta. Ad ussa ei gest quei Peter Zumthor in dils treis curaturs per l'exposiziun da giubileum. So ist gut, ha? Cul telefonin esa plü svelt i d'ingün vedess la differenza. Ma eben es it es forsa dus o trais oters chi badan la differenza. I a mai na na füss uschè flot da far, perche quest es eir flot. I i dess eir ün pa forsa pü respect vers la scultura, quella nun es gnü fatta in dus minuts, o? Florio Pünter, Stefan Kunz ed eben Peter Zumthor, els treis han encurritg or ensemen ils objects che Pünter fotografescha. Objects ord gl'entir cantun Grischun. Was wir da zeigen, ist ein Musée imaginaire, ein imaginäres Museum, aber eigentlich ist der ganze Kanton Graubünden ein Museum. Aber El fotografescha cun in apparat da format grand, per haver tant detagl sco pusseivel, perche las fotografias vegnan messas or en grandezia originala digl object. I sto plaschair a no tuots, a no trais. Eu sun crei els criteris. Schau mal. Machen wir so. Die Objekte, so wie wir sie heute sehen, die sehen wir als Kunstwerk, als hervorragende, hervorragend gemachte, formschöne Objekte mit besonderen Bedeutungen, mit besonderer Gestalt, mit einer besonderen Geschichte. Und als solche zeigen wir sie hier im Kunstmuseum als Kunst, so wie sie jetzt im Bild von Florio Pünter erscheinen. Eu n'ha cumplion el listess di sco mia cusdrina. Mia tanta e meis barba sun fradgliuns ed han anniversari el listess di sainza esser giumblins. E lura n'hai ün'amia chi ha cumplion el listess di sco seis marus. Però pro la famiglia Ratti da Madulain vegn insembel amo dapü. Ed è anniversari als 15 december. Ed è anniversari als 15 december. Ed era els ein dils 15 de december. Treis generaziuns, totas il medem di natalezi. Sco sai dat. E per nus es quai capità. Cur cha nos figl Ruet es nat, d'eira quai güsta quel di da l'anniversari. Là nu vaina fat nüglia. E cur cha'ls pitschens d'eiran uschè navent, lura vaiva quei nom cha i do ün tagl e chi piglian els 14 december. E lura vaina giavüschà, pudia giavüscher cha pigliessan els 15, cha vains alura tuots quatter insembel. A me nu gratulescha principi, io gratulescho tuot als pitschens, aber usch na. Ma tü est ün po da me clama adüna ün bütsch. A cons onns fa quei tuts ensemen? 107. Wow! Poi buca. Forse pudais buca. Entschuldigung. Ferm! Sì, sì. Ai, bravo! Sün la prosma tuorta stessan darcheu arder tschient chandailas per nossa prosma giubilara, l'Uniun chantunala da duonnas grischunas. Actualmaing han difficultats las uniuns da duonnas da chattar avuonda commembras. Durant cha'ls ons 50 deva amo 17 secziuns da las Grischunas, dà intant be pü set da quellas secziuns. Ed uschea bainbod massa pacas duonnas per buffar oura tuot las chandailas. Per exaimpel in Val Müstair. Uossa ma dà da buonder cura vaini uossa cumanzà cun nos protocols dal 1936 illa radunanza della Valchava. Quai es il prüm protocol chi'd es gnü scrit aint in nos cudesch e là d'eiran aint duonnas pütost da quellas ün pa pü benestantas e quellas han cumanzà da fabrichar sü quistas grischunas e quai per güder a glieud chi vess da basögn. La secziun da las Grischunas en Val Müstair exista dapi 83 onns. L'Uniun cantonala da las Grischunas, lezza festivescha uonn siu tschienavel anniversari. Hilda Gustina è stada sedisch onns presidenta. Ils davos onns ei Anita Prader stada la scaffetta dall'uniun. Ella, Elsa Buol da Tavau, ei la fundatura dall'Uniun cantonala dallas giuvnas grischunas. 1909 vegn l'uniun fundada. Diesch onns pli tard, tier la radunonza cantonala, ein ellas gia 116 commembras. En l'Europa ed era en Svizra entscheivan las dunnas a s'organisar alla fin dil genevavel tschentaner. Empau pli tard, l'entschatta dil vegnavel tschentaner, datti las empremas uniuns da dunnas el Grischun. La finamira da biaras uniuns, mitigar paupradad, segidar cun ils fleivels e porscher scolaziun per las giuvnas. En in temps che las dunnas havevan buc il dretg da vuschar era in'uniun ina pusseivladad per ellas dad esser activas a separticipar en la societad. Segidar cun auters ei era stau il motto dallas Grischunas dalla Val Müstair. Onn per onn han ellas organisau gronds bazars. Tut cun lavurs fatgas a maun. Also qui vegna schon eir fat bellas robas. Cuertinas che vegn üna chi fea qua Maria Gruber, chi fea tuot quellas bellas cuertinas. Ma nu cumpra plü ningün. Ningün nu vo plü. Ils raps ch'ellas rimnavan era mintg'onn per in auter intent. Con Spitex qui è l'ufficina protetta e società da giuventüna. Tutto qua. Dall'86. E sì, vai. Fino all'86. Là dani 45, questa. 45. Ah, quindi eri schon pro. Ma schon. 45 dunnas, io se ne in ot. Hai dat semplamaing adünadamaing dunnas, also commembras e id es per da tuot, nu vain tuot las secziuns, nu vain bleras secziun in Grischun e uossa restan amo quatter. Ah, queste erano le fotografias da quel di, da quel viadi via Tschlin, tutto qua. Neginas spassegiadas pli. Uonn pils tschien onns uniun cantonala ha la secziun dallas Grischunas dalla Val Müstair priu ina decisiun. Questo schon schon daspö dui trai ons che nu vain dit uossa plan eter füdaini, hai. Uossa esi propi definitiv. Uossa alla fin da l'on schogliaini nossa società per adüna. Hai. Id es puchà, però ed atras robas. Se po stüdiar da far alch oter. E che capita uossa cun quista tuorta quia? Quella mangiain no quia. Ma prossim lündegi traina la sort dürant las gratulaziuns del Radio Rumantsch ed ün giubilar o üna giubilara da tuot la prüm'eivna d'avrigl survain precis üna tala tuorta. In quel sen buna furtüna e happy birthday! E hai, savaivat che üna chanzun chi vegn giavüschada al pü suvent illas gratulaziuns del Radio Rumantsch? Ok, ma laschain quai. A bun ans verer.